Hkying la na me e, chyawm gun la ga, grau na gaw, dai ni gaw, anhte yawng chye sai hte maren i, 71 lang na, anhte Jaha Za KBC masat laban nhtoi mu re hte maren, anhte online tsa hkan mung, dai ni na program hpe gaw anhte mu na sai. Jang gaw, dai kaw mung anhte hti yu rai di na, anhte myit yu sawn sumru yu na, myit gun la na lam ni mung nga na re, ngu hpe mung lajin mayu hku re. Ya ngai hku na, dai ni anhte jawm myit yu na matu hkyen lajang tawn da gaw, 1 Korinhtu daw kaba 4 kaji 1 hte 2 kaw na, chyum daw hpe mahta nna me e, ga baw hku na gaw kam da hkrum ai ni, ngu na, ga baw jaw tawn da hku re, hkringhtawng hpe kam da hkrum ai ngu yang ngu i, kam da hkrum ai ni, ngu na, jaw tawn da hku re. Jang gaw, Chyum laika hta kasa Pawlu gaw kaning nga tsun a ta nga jang e, shing rai an gaw Hkristu a hkringmang ni hte Karai Kasang a sung htum ai lam ni a kunhting yen an rai nga ga ai. An a lam masha ni myit nga mu ga. Dai hta kaga, kunhting ni gaw kangka rai nga yang she, masha e ra ai hku rai nga ai, nga. Ya ndai kaw gaw, anhte English Chyum laika hta gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, shi ndai kaw, ndai NIV kaw gaw gara hku tsun a ta nga, "This is how you ought to regard us, as servants of Christ and as those entrusted with the mysteries of God has revealed. Now it is required that those who have been given a trust must prove faithful." Da. Jang gaw, kam ging ai i ndai kasa Pawlu gaw shi an nga re majaw gaw, i shi hte rau sasana magam bungli galaw ai. Shan hkawng gaw Karai Kasang a hkringmang re ai da, shan hkawng hpe e ap tawn da ai lam gaw, Karai Kasang a sung htum ai lam, ndai hpe e, shan hkawng hpe e ap tawn da hku rai nga. Dai re re majaw gaw, shan hkawng gaw kunhting langai hku na i, ndai gaw kunhting nga hku na ga hpe lang da. English Chyum laika hta gaw ndai King James Version ni hkan gaw hpa baw ga hpe lang a ta jang gaw, steward nga i, steward ngu ai ga dai hpe lang da. Jang gaw, ndai kaw e shan hkawng gaw i, ndai kam la ging ai, kunhting tai ai ngu gaw i, kam ging ai wa rai ra ai. I trust, shi hpe kam da ging ai wa rai re majaw gaw, shi gaw faithful tai ra ai, sadi dung ra ai, kangka ra ai, ngu ai lam ndai hpe e mu lu ai. Jang gaw, dai ni anhte ya ndai faithful, ndai steward ngu ai i, kunhting ngu na, anhte tsun mat wa, kam da ging hkrum ai ngu ni gaw, kunhting re ai nga re majaw gaw, kunhting ndai steward ngu gaw hpa baw lachyum re ta nga jang e gaw, i marai langai ngai hpe e, ndai kunhting ngu sai kaw gaw, i shi hpe e kam na e ap tawn da sai, shi hpe kam da sai. Rai nga, dai re majaw, Chyum laika hta law law ndai kunhting hte seng ai, steward ngu hte seng ai, i ndai hpe gaw, law law Chyum laika hta e tsun tawn da ai. Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni gaw, anhte ni langai hkrai gaw, i kam da hkrum ai ni, steward ni re ai. Steward ngu sai kaw gaw, tinang hpe kam tawn da ai lam ndai hpe sadi dung ra ai, i atsawm na rem kyem ra ai, makawp maga ra ai, dai hpe e grau na i management galaw ra ai, ngu ai lam ni, lachyum ni re hku rai nga. Dai re majaw gaw, ya ndai kaw e, ndai stewardship ngu ai ndai ga ndai hpe e, kunhting tai ai ngu ndai kaw e, hpa baw lachyum mali lawm a ta ngu yang e da. Nambat langai gaw hpa baw ta nga jang e, ndai kunhting ni a lit hta shanhte chye tawn da ra na, chye na tawn da ra lam langai gaw hpa baw ta jang e gaw, Karai Kasang gaw yawng hpe e, shi paing ai ngu ga le i, ndai up, shi na, ndai paing saing tawn da lam ndai mahkra gaw Karai Kasang hte she seng ai, Karai Kasang na she re i. Hpa majaw, kunhting nga sai re majaw gaw, shi hpe ap tawn da sai re majaw gaw, ungna gaw langai mi rai nga i, kunhting gaw ungna n mai tai ai i. Kunhting wa ngu gaw, shi gaw kam da hkrum ai wa she re ai. Dai majaw gaw, paishin gaw da i, kaga langai she re ai. I, Karai Kasang gaw yawng hpe e, shi paing ai, shi a madu nga ai gaw Karai Kasang re i, kam da hkrum ai wa gaw hpa mung shi paing ai lam hpa n nga ai da i. Lahkawng ngu na hta gaw hpa baw hpe e madum tawn da ra na ta nga jang e, Karai Kasang gaw da, nang hpe kam tawn da sai nga jang e gaw, nang hpe ap tawn da ai lam mahkra dai hpe e, Karai Kasang gaw nang hpe kam na, nang hpe ap tawn da ai lam rai sai da i. God entrust you, i lachyum gaw dai rai nga, nang hpe e kam da sai. I, dai lu malu, nang kaw nga ai malu malu, dai lam mahkra hte e Karai Kasang gaw nang hpe e kam tawn da sai da. Bai na masum hta gaw hpa baw bai re ta nga jang e gaw, nang gaw da, ndai ndai hpe e da, Karai Kasang nang hpe jaw tawn da sai, ap tawn da sai, kam tawn da sai lam ndai hpe e, grau na law htam wa hkra mung, nang lu galaw ai, i, dai ni yang mung, yawm mat na, htum mat na mung, na lata kaw re ai, nga i. Karai Kasang chyawm gaw i, law wa na, jat wa na, mayat maya wa na, law htam wa na hpe i, ra sharawng ai. Rai timung, i, ndai gaw, jat wa na mung mai ai, i, yawm mat na mung nang hpe i kam da lata hta e, re re hpe i, anhte myit dum ra ai da. Mali hta gaw hpa baw bai tsun a ta nga jang e gaw da, Karai Kasang gaw gara aten hta rai tim nang hpe i jahpan mai jep ai da, i, tsun yu gaw, nang kaw e lit nga ai, nang kaw e Karai Kasang gaw, Karai Kasang man hta nang gaw, you are accountable before God, i, Karai Kasang man hta e nang gaw lit nga ai wa re ai, Karai Kasang gara aten hta rai tim nang hpe e jahpan wa shang mai jep ai hku rai nga, tsun yu gaw, na tawun re, i, tawun ndai hpe e nang tisa shi e kun, atsawm sadi dung na galaw nga a kun, i, jahpan jep ai kaw shawt byin nga a kun, gara hku re ai kun, dai Karai Kasang gaw da, i, ndai jahpan jep ngu na tsun wa ai ten hta, ndai mali ndai hpe e, anhte lit nga ai ngu lam ndai hpe re re majaw gaw, myit kasa Pawlu tsun ai lam ndai hta mung i, kunhting ngu ni gaw da, kangka rai nga yang she, i, masha e ra ai hku rai nga ai nga, kasa Pawlu gaw dai hpe tsun ai hku rai nga. Ya, dai ni anhte ni KBC masat laban ngu na i anhte tsun wa ai, i KBC ngu yang ngu, jaha za ngu yang ngu, i jaha za ngu gaw, anhte Jinghpaw hku tsun ai rai nga, masat laban ngu na tsun wa hkying dan hta. Dai ni Karai Kasang gaw anhte a kaji kawoi ni kaw na i anhte hpe ap da lai wa sai, anhte a kaji kawoi ni lata hta e ap tawn da wa sai, makam hkringhtawng, ndai hpe e, dai ni anhte a lata hta e, anhte kaw bai du wa sai, i. Anhte langai hkrai hku na mi rai rai, anhte a kanu kawa, kaji kawoi ni kaw na lu la wa ai makam hkringhtawng, ndai hpe dai ni anhte lata hta e, anhte ta hta e, nga taw sai. Ya anhte kashu kasha ni bai lu wa sai, i. Anhte kashu kasha ni kaw e matut nna, anhte ni ndai hkringhtawng ndai hpe e, makam hkringhtawng ndai hpe matut shalai sa mat wa na kun? Dai hpe e anhte langai hkrai mung, ndai hpe gade ram, tisa shi shi ngu ga i, sadi dung ai hte, kangka ai hte, dai ni anhte ndai ni, ndai kunhting lit ndai hpe e, anhte galaw nga ga ai kun? I, lai wa sai aten hta na ni a i makam hkringhtawng dai hpe dai ni anhte shachyaw sa wa ai hkying dan hta e, dai ni myit tsun ai lam mali i ndai hpe mung galoi mung anhte ni myit hta bang tawn da na me e, anhte ni ndai hkringhtawng ndai hpe e anhte ni gaw shachyaw sa wa ra ni re ai ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte i hkringhtawng ngu na tsun wa ai grau na gaw, makam hkringhtawng ngu na tsun wa hkying dan hta gaw, anhte n mai galai shai kau wa ai lam ni law law nga ai, i. Dai hku re hte maren anhte ni i hkap la ra ai, dai hku anhte ni kam ra ai, hkan nang hkan sa ra ai lam ni nga ai. I, nkau mi gaw i prat hta hkan nna, i, modify galaw kau ai lam ni mung nga na, i. Jang gaw, n mai galai shai ai ngu ai lam, i, ngu ai lam ndai ni hta, anhte ni gaw dai makam hkringhtawng ndai ni gaw, anhte dai ni, myit kasa Pawlu tsun ai kaw gaw, i, Karai Kasang a sung htum ai lam da, dai hpe ap da hkrum ai re da, i, the mystery of God, i, Karai Kasang a sung htum ai lam, n chye na lu ai lam, dai ni anhte ni Madu Yesu Hkristu a marang e she anhte chye na hkap la lu wa ai lam, ndai hpe e da, kasa Pawlu gaw shi ya dai ndai a kunhting ngai tai nga nngai, nga i. Dai hpe e shi gaw, hpung masha ni hpe e, kabu gara shiga ndai hpe e, tsun wa re shaloi gaw, ndai sung htum ai mungga ngu ai, i, ndai sung htum ai lam a kunhting kaja ni tai na matu gaw, dai ni anhte ni grau na myit yu mai ai lam re. Ya dai ni anhte jaha za ngu na anhte tsun wa ai ten hta, anhte labau ni tsun ai, i, labau ni tsun mat wa shaloi gaw, i, gara hku re masha na lam ni anhte law law anhte labau hta lawm mat wa ai, anhte a ji woi ji wa ni, i, sasana sara ni a masha lam hpe anhte law law anhte ni myit dum ai, i, dai ni hpe bai hkai ai, bai tsun ai. Rai timung, dai ni hta e anhte ni ndai sasana sara kaba ni a la sa wa ai, anhte hpe sa jaw ya ai, ndai sung htum ai, Karai Kasang a sung htum ai lam ngu ai ndai gaw, dai ni anhte ni dai hpe e, sasana sara kaba ni la sa nna me e, anhte hpe jaw ya sai, ndai sung htum ai lam ndai hpe e, dai ni, anhte hku na matut nna ginlen sa mat wa na lam gaw grau nna ra ahkyak kaba re. Ya anhte labau hpe mayat, amu madu wa hti mat wa ai kadun sha re i. Ya ndai kaw e anhte yu mat wa ahkying ten hta e, dai ni shawng nnan anhte myu sha ni hpe e, shawng nnan na maigan masha ni hku na sa mu gaw, sara kaba Kincaid re nga anhte yawng chye i. Jinghpaw ni hpe sa jahkrum na ngu na sa wa mung n re. Rai timung, htaw ndai bum ga de lahta daw de na kaw nga ai bum masha ni hpe e mu yu mayu ai, hkrum mayu ai ngu na shi gaw sa wa lung wa ga rai nga, shi gaw nang Myen mung lawu ga pyi kaw nga ai i, dai kaw na, nang lahta de lung wa ai kaw e, ndai kaw Jinghpaw ni hte e sa hkrum ai ngu ai lam hpe anhte na chye lu ai. Rai timung, dai shi sa hkrum nna me e, nang de sasana report bai shi jaw ai rai timung, 41 ning na mat wa ai hpang she, i, anhte kaw e ndai Karai Kasang a kabu gara shiga ndai du wa. Jang gaw, shi na report hta e anhte matsing lu mai lam langai gaw, hpa baw re ta nga jang e, shi karing nga tsun a ta jang e, Karai Kasang a kasha ni hpe da hkye mayu ai ni ndai amyu ni gaw da, hpa rai sasana n sa galaw na rai ta, ngu na shi report jaw ai da. Shi a report jaw ai lam ndai hta e, ndai anhte amyu sha ni, anhte a ji woi ji wa ni hte hkrum ai shaloi na, shi a myit hta hkawn ai lam gaw, ndai ni hta e kabu gara shiga, Karai Kasang a sung htum ai lam ndai hpe e tsun dan na matu ra nga sai, ngu ndai hpe e shi madung dat ai lam re. Dai re majaw gaw, ndai ni kaw sa na matu, kadai sasana n galaw na masha, kadai, hpa rai sasana n galaw ra na ta i? Sasana a matu shi myit ai lam re. Dai na i 41 ning na mat wa sai. Dai kaw na shawng nnan e, sara kaba Lyon hpe e dat ai. I 1978 ning kaw pru wa ai, shan la lahkawng yan du ai, du na, Manmaw ga du na, shata mi sha nga yang e, hkali chyang ana hte n nga mat wa, grai sasana galaw na nga na myit makun na, sumtsan kaw na shata kaba hti na, sanghpaw jawn na du wa ai. Shata mi sha nga na me hpa bungli rai nhpang shi yang e, asak si sum mat wa. Grai yawng a matu myit yawn hpa, sasana dat ai ni, nang de na sasana ginjaw ni a matu mung grai myit daw mat wa lam ni re. Rai timung, dai laning mi na ai hpang hkying ten hta e, sara kaba William Roberts i shan la lahkawng bai du shang wa, 1879 ning hta e, ndai Manmaw kaw e shanhte bai du shang wa re re na, shi sasana 1879 ning kaw na sasana galaw ai, dai ten hta gaw, anhte Jinghpaw masha ni gaw Manmaw ga mare kata kaw pyi naw gaw n nga ai da, pyi n mai sa nga hku rai nga, gade ram re ni kun gaw n chye i, oh, gat nhtoi zawn re hkan chye, taw tsan ai kaw na Manmaw de du wa. Jang gaw, sara kaba ni gaw Manmaw kaw nga ai nga timung, so sasana sa na matu gaw, shanhte nga de sa na me e, kabu gara shiga wa tsun dan ra hku rai nga. Jang e gaw, 3 ning na ai hpang ahkying ten hta e, 1882 ning hta e, marai sanit i, bum wa kaw, mare kaw e, mayat anhte tsun ai labau kaw mung lawm sai, marai sanit i, hkalu hkam la sai, dai gaw, ndai March ta 19, 1882 ning kaw e, dai hpe e masat masa galaw na, shawng nnan na, anhte a sasana asi si ai, i, kabu gara shiga hpe hkap la lu sai, jaw ya sai, Karai Kasang a sung htum ai lam hpe e ap ya hkrum sai ni gaw, dai shani kaw na hpang sai ngu hpe mu lu ai. Dai gaw Manmaw de shawng sasana du ai. Dai ngut ai hpang Myitkyina de sasana du gaw, 1893 ning i, dai gaw Manmaw kaw sasana du ai 14 ning na ai hpang she, sara kaba Guise hte hpe e, sara kaba Robert gaw Myitkyina ga de bai wa sa tawn da na, dai kaw sasana bai galaw mat wa ai. Dai hpang Sammung Sinli ga de bai rai sa nga jang gaw, ndai 1896 ning grup yin hkan e kaw na gaw hpang na hku gaw rai sai, rai tim, dai ten hta gaw, dai de gaw Sam sasana ni gaw nga sai, i, Sam de sasana sa taw nga ni mung nga taw nga sai rai timung, dai gaw ndai Mungmyit Sinli kaw na ni gaw da sang Manmaw de sara kaba Robert kaw sa na, anhte hpang de mung sara sa ya rit nga na, rai wa kaw, masha rai n lu dat la ya lu shi laman hkying ten hta e, 1906 ning hta e, ndai sara kaba Ingram gaw, shi gaw professor langai re ai, Yangon kaw laika sharin na matu professor ngu na du ai rai timung, gan, shi na matu aten rai n, ndai vacancy gan n nga taw nga re re majaw, shi hku na Sam mung de du wa re di na, dai gaw Sam mung sasana hpang wa i, dai hpang e gaw, Sara kaba Sword ni du wa ai, Sara kaba Kreider ni i, Mama Elizabeth Taylor ni i, dai gaw Sam mung de du wa sasana. Jang gaw, shawng nnan na hpung shawa zuphpawng e gaw, Manmaw ni a sasana, hpung shawa zuphpawng hkra naw re ai. Hpa majaw Manmaw kaw galaw hpang ai sasana ginra kaw gaw, 1894 ning kaw e, November shata kaw, dai gaw, ndai shawng nnan na marai sanit hkalup hkam la ngut ai 12 ning na ai hpang kaw e, Manmaw kaw e, shawng nnan na hpung shawa zuphpawng hpe e, Manmaw kaw na sasana ginra kaw na ni galaw ai, i sasana, dai gaw hpung shawa zuphpawng lu galaw wa sai nga sai kawn gaw, dai gaw kabu gara shiga ni chyam bra nna me e, hkap la kamsham ai hpung masha ni law wa sai ngu lachyum rai nga. Dai kaw na, 1910 ning kaw rai jang she, htaw Sam mung de na ni, Manmaw de na, Manmaw kaw na ni, Myitkyina kaw na ni, yawng bai hkrum nna me e, ndai 1910 ning February shata kaw gaw, ndai gaw, yawng zuphpawng na me e, mung zuphpawng ngu na, dai gaw shawng nnan hta e galaw hpang wa sai re, ngu lam hpe e, anhte chye lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte hkalup hpung a sasana a labau hta yu dat ai shaloi gaw, oh, Sam mung ni mung Sam mung chye hku nga u ga, anhte Jinghpaw mung de na ni mung Jinghpaw mung, i, Myitkyina ni mung Myitkyina, Manmaw dai hku n re. Yawng gaw hpawng na me e, dai gaw jawm ginlum na matu re da. Dai yaw shada lam gaw hpa baw da nga jang e da. Dai gaw, shawng nnan na, dai jahaza i, dai zuphpawng kaw e kaw na gaw, shanhte ni gaw, tingnyang up gaw, Reverend, ndai Sara kaba Guise re ai, ningtau tingnyang up gaw, Sara kaba Roberts re ai, amu madu gaw, Sara Lahpai Seng Li re da. Yaw shada lam madung gaw hpa baw ta nga jang e, buga mi hte buga mi Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam a majaw da, grau grau hku hkau wa hkra kanawn mazum lu na matu re da i. Kadai mung tinang hkrai, tinang ngai chye, ngai nga, dai hku n re. Anhte a yaw shada lam gaw, yawng kamsham sai anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni shada da hku hkau kanawn mazum, hkye hkrang la lu sai a majaw grau grau na hku hkau wa lu na matu i. Ndai gaw, anhte Jinghpaw myu sha ni kaw nan nan anhte ni gaw mayu dam a hpunau nga na i, kahkyin gumdin na nga ai a, ndai a lachyum ndai gaw, chyum masa hte mung hkrup sha rai di na, yawng kahkyin gumdin na rau sha, hku hkau kanawn mazum nga lu na matu re da. Lahkawng a yaw shada lam gaw hpa baw ta nga jang e, sharin achyin la sai hte maren da, sharin achyin ya let, kalung kahkyin ai n-gun hte kabu gara shiga hkaw tsun ai sasana majen je, majen grau je lu na matu re ai da. Kahkyin gumdin ai a lachyum gaw hpa baw ta nga jang e, sasana grau na galaw lu na matu re da. Sharin la lu sai hpe e, sharin ya na matu re da. Ya dai ni shawng nnan na jahaza a kalung ai lam a yaw shada lam gaw, anhte buga mi hte buga mi yawng hku hkau kanawn mazum na matu, kahkyin gumdin na matu, langai hte langai fellowship nga na matu, ndai hku galaw ai a yaw shada lam lahkawng gaw, sasana bungli hpe grau na majen grau je sa wa lu na matu re da. Dai ni anhte ni a galaw nga ai magam bungli ndai lam ni gaw majoi kaman ni la n re. 1927 ning na ten hta sasana 50 ning hpring sai. 50 ning hpring ai ahkying ten hta Jinghpaw ni Chyum laika grai n lu shi ai. Dai lu wa na matu Sara kaba Hanson grai shakut nga ai ahkying ten, 1927 ning kaw na mung shawa zuphpawng, Manmaw kaw galaw mung shawa zuphpawng kaw ngut kre sai. Dai shaloi she, ndai Sara kaba Damau Naw gaw i, Chyum laika ap ya sanit, jaw sanit, ngu na shana ting hpyi ai nga i, Sara kaba gaw jaw ra na kun, Jinghpaw ni hpe, dai gaw i, nawk saga rai nga teng ai, n teng ai chyawm gaw n chye le i, Chyum laika jaw ra na kun, n jaw ra na kun, gara hku Jinghpaw ni shanhte handle lu galaw na kun, ngu ga gaw she n rai dawng gaw i. Timung, dai shani hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe e, da Sara kaba Hanson hku na me e, ndai Chyum laika ndai hpe e, ap ya sai. Ya ndai kaw e, anhte chye da lu na matu gaw, dai sasana hpawng kaba galaw shagu, anhte ni a ndai hpung mung shawa zuphpawng ngu ai sasana hpawng galaw shagu gaw, sasana masing ni hpe jahkrat mat wa. Jang gaw, dai shani hta gaw, dai 2029 ning na, 1927 ning na, mung shawa zuphpawng kaw gaw da, Miwa hkran de sasana dat na matu, dawdan hpang sai da. Bai na, lahkawng ngu na hta gaw, sara kaba Robert masat nawku htingnu hpe e gaw gap na matu ngu na dawdan sai da. Bai na, dai shaning hta e hka hku de na, ndai de nga ai mayam ni hpe e, Inglik asuya hku na mayam shalawt kau dat ai mung, lam mung galaw sai ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Dai ni anhte a hkrum zup ai, hpawng chyawm ai ngu ndai lam ndai ni gaw, majoi kaman lila galaw lam n re. Grau na ndai Karai Kasang anhte hpe ap ya sai, ndai sung htum ai lam ndai hpe e anhte ni hku na bai hkringhtawng hpe e shachyaw nna, matut nna, ginlen sa mat na matu, sasana majen je mat wa na matu re. Ya dai ni mayat anhte hti kaw ma lawm sai i? Sasana, KBC a sasana magam bungli gaw, sasana re re majaw gaw, Miwa hkan sasana galaw hpang na matu dawdan sai. Dai hpang kaw na gaw, anhte Naga sasana law i, Sam sasana law nga ndai, Kadu Kanan sasana law nga ni i, Rakhine sasana law, Wa sasana law, law law sasana ni hpe galaw mat wa, tinang a kata kata kaw na i, ya ndai lungpit hku sasana ni ya hpang daw na rai nga, ya sinna hkran sasana nga ni, kabu gara shiga hpe e shachyam shabra na, galaw na magam bungli ndai gaw, dai ni anhte hpe ap ya ai hkringhtawng nan rai sai i. Ya ndai Chyum laika ap ya shaloi na sara kaba Hanson a shaman ga dai hpe e ngai hti mayu ai, loi gaw galu ai. Rai tim, dai ni ndai Karai Kasang a Chyum mungga hpe ap ya shaloi, sara kaba hku na shaman ya ga ndai gaw, dai ni anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw, hpung masha ni kaw mung dik wa u ga, ngu na akyu hpyi ai myit hte e na ngai ndai hpe mung hti mayu hku re. Jang gaw, dai shani hta e da shi ndai gaw, sara kaba Damau Naw she re na, Chyum laika hpyi jaw ya na matu hpyi re shaloi ap ai, shaloi na sara kaba tsun ai ga gaw hpa baw ta jang e, ya dai ni nanhte tsawra ai Jinghpaw hpunau ni hta e, sasana shang ai 50 ning hpring ai kabu gara ja Jubli zuphpawng kaba hta e, nanhte dai chyoi pra ai Chyum laika ap ya na hpyi myit dai hte maren, da, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe nanhte a matu ap ya nngai law. Ndai mungkan mungdan ni hta e ya yang shinggyim masha yawng amyu baw, mun 2000 nga ai hta na amyu 480 ni gaw, Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika ni lu la sai rai. Nanhte Jinghpaw ni mung, ya kaw nna gaw, chyoi pra ai Chyum laika lu la ai amyu masha tai byin tai wa manit sai law. Nanhte ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe hkap la nhtawm, hkan sa madat mara nga yang gaw, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai hte maren, Karai Kasang kaw na tsawra matsan dum ai chyeju, htani htana n htum n wai ai asak wenyi sutgan, hpaji byeng ya lam hte, nanhte ya yang e kaji kadun, n chye n chyang, n kung n hpan, matsan mayan rai, n dan n leng ai amyu rai tim, ya htawm hpang de gaw, nanhte galu kaba mayat maya, gumja gumhpra, law htam wa sut su nga mai, chye chyang kung hpan, gumring gumrat, sumnung shingdi tengman kangka, sadi sahka nden marai, share shagan magrau grang let, masha law law ni hpe lam chye woi awn ai amyu byin tai wa na manit dai law. Yehowa Karai Kasang a Kasha Madu Yesu Hkristu hte chyoi pra ai Wenyi gaw, nanhte hpe makawp maga, mada mara shaman ai hte ngwipyaw shangun nga myit ga law. Shi a myi man nhtoi nanhte hpe tutnawng e jahtoi ya nga myit ga law, ngu na sara kaba gaw shaman ga tsun ai, nga ya dai shaman ga ndai mung, dai ni anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng sha ni hta mung, dik tup wa sanu ga, ngu na mung akyu hpyi ai hku re. Dai ngut ai hpang e gaw, sara Damau Naw a lata hta e da, ndai anhte Jinghpaw amyu sha ni yawng a malai hku na, Chyum laika buk dai hpe e ap ya sai da. Dai hpang e, mung shawa ni yawng mung kabu gara hte i, aw la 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 la, hui, ngu na masum lang marawn, jawm marawn, yawng tahpawk mung masum lang dum rai di na, Chyum laika hpe e kabu gara shanhte hkap la sai da i, official rai sai. Karai Kasang a mungga sung htum ai lam ndai mungga ndai hpe e hkap la lu sai, yin la sai, anhte mahkyu la lu sai, ngu ai lam ndai hpe e, ndai kaw rai sai. Dai ni ndai hpe e matut nna ginlen sa wa na ni gaw, dai ni anhte lata kaw rai sai. Sara kaba Hanson chyawm gaw, shaning 30 ning jan ndai Chyum laika hpe gale nna me e, shi prat hpe e, tsawmra mi anhte amyu sha ni a lata hta e, shi aten jaw mat wa sai. Shi hpe e, da ya ndai gaw anhte ndai Ja Ha Za Labau ngu ai i laika buk ndai kaw na ngai lu hti la lam re kaw na garan kachyan ai rai nga. Anhte amyu sha ni gaw, da dai ram shi sara kaba hpe e, shi hpe e shagrau sha-a ai asuya kaw na, English asuya kaw na, American kaw na, sasana ni kaw na mung shagrau ai lam law law nga ai da. Anhte Jinghpaw ni gaw hpa pyi naw gaw shi hpe e chyeju n lu htang ai da. Dai poi shani hta e tahpawk mayat na hte maren, awlale uhui masum lang tsun ai, tahpawk masum lang dung ai hta lai na, sara kaba hpe i shi a galaw ai magam bungli hpe e, shagrau ai hku na me e, galaw ai, dai hta lai na gaw, anhte Jinghpaw amyu sha ni gaw hpa nan shi a chyeju n lu htang ai hku rai nga. Rai timung, da sara kaba Hanson gaw, dai ni Jinghpaw amyu sha ni rawt jat galu kaba wa nga ai, ngu dai lam gaw, shi a matu arawng kaba rai sai, ngu na, shi hpang jahtum shi i rai nsi shi hkying dan hta tsun ai, ngu lam hpe anhte na chye lu hku re. Ya dai ni anhte ni a i mayat hti mat wa ndai program kaw ma lawm sai. Dai ni anhte Ja Ha Za a i shingran gaw hpa baw ta i ndai kaw e anhte mayat ka tawn da kaw ma lawm sai i. Mungkan hpe e da daw jau let sasana galaw na da, dai gaw anhte a pandung rai nga, i, pandung yaw shada lam re. Dai hpe e dai ni anhte ni hku na carry out galaw mat wa na matu, matut na gun hpai mat wa na matu, i, dai gaw e anhte gaw mungkan hpe daw jau sa mat wa na ngu lam dai hta e, anhte ni hta e makam hkringhtawng, i, hkalup a makam hkringhtawng hku na anhte ni gaw yin la nna dai hpe hkap la tawn da sai ni hku na anhte gaw sasana galaw sa na matu re. Ya ndai kaw e anhte ni myit dum nam lam masum gaw hpa baw ta nga jang e, anhte ni gaw dai kabu gara shiga hta maju jung taw nga rai yang e gaw, anhte hta e kahkyin gumdin ai lam nga na re. Kahkyin gumdin ai lam ngu hpe nang ja gumhpraw hte n lu galaw da lu ai. Kahkyin gumdin ai lam ngu hpe e na amyu ru sai gade n-gun ja ai ngu hte n lu tawn da lu ai. Kahkyin gumdin ai lam ngu ndai hpe e, ja gumhpraw gade lu ai ngu hte n lu ginchyum da lu ai. Hpaji gade chye wa sai ngu hte ma n lu ginchyum da lu ai. Madu Yesu Hkristu kaw na chyu sha, dai kabu gara shiga a marang e lu la ai Madu Yesu Hkristu hku na chyu sha anhte ni gaw kahkyin gumdin ai lam hpe e anhte lu la mai ai, shagrin da lu mai ai lam re. Dai hpe e kasa Pawlu gaw Korinhtu Hpung masha ni kaw shagun ai laika ndai kaw e shi daw kaba 1 kaw e shi tsun ai. Anhte hta e sadi ra na lam gaw, ngai gaw Pawlu a hpang hkan ai wa re, ngai gaw Apolo a hpang hkan ai wa re, ngai gaw Petru a hpang hkan ai wa she re, Kehpa i, Kehpa ngu gaw, ndai Paul, kasa Petru rai nga i. Oh, shanhte ni a, tinang a myit ndai kadai shara hpe prefer galaw ai, kadai shara hpe she ra ai, ndai shara she grau ai nga baw, anhte myit hta e, tinang a myit sharawng ai lam ndai hpe e anhte ni grau na madung shadat wa sai rai yang e gaw, anhte hta kahkyin gumdin ai lam ndai hta e, hkra machyi wa shangun ai baw lam ni byin wa lu mai ai, ngu hpe e anhte myit dum mai ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun ai i, nanhte a sasana bungli hpe e maju jung na lam hta lai na kaga hpa n nga ai i, anhte a ngai langai ndai hku ra ai, ngai ndai hku byin shangun mayu ai, nye a galaw shangun mayu lam ndai gaw ndai hku she re, nye na right gaw ndai hku she re, ngu lam ni rai yang gaw, anhte a kata hta e dumbru dumbra byin wa na lam ni law law nga ai. Lahkawng ngu na anhte myit dum mai lam gaw hpa baw ta nga jang e, anhte hta e na i ai gumrawng gumtawng ai myit ndai lam a majaw anhte hta e zang ayai wa mai baw lam ni byin chye ai, ngu ndai hpe e kasa Pawlu gaw shi tsun taw nga. Ya, ngai gaw kasa Pawlu a dabe she re, ngai gaw Apolo kaw she hkan ai, ngai gaw Kehpa kaw re, nkau mi jang gaw, ngai gaw Hkristu kaw she hkan ai bai nga i. Gai rai na i, ngai gaw born again wa rai nga ai, ngu hku na i, born again she re, dai majaw ngai gaw grau na nanhte hta chyoi pra ai, ngu hku, lachyum ngu rai n rai wa she i. Tsun mayu gaw, ngai gaw kadai ningbaw na hpang kaw, kadai shara na hpang kaw hkan ai ngu hta, ndai shara gaw grau kaja ai wa re majaw gaw, shi hpang e hkan ai ngai mung nang hta grau ta ai, nang hta grau kaja ai, ngu baw, lachyum ni anhte hta byin wa chye ai. Nye shara gaw na shara hta grau na marai rawng ai. Nye shara gaw Yesu a hpang hkan ai wa, sape 12 kaw lawm ai wa she re ai. Nye na shara wa gaw hpaji grau chye ai wa re. Nye kasa Pawlu, nye sara kasa Pawlu gaw, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu kaw na shingran ating tawk lu la wa re i. Dai majaw shi hpang hkan ai wa gaw, ngai gaw nanhte hta gaw ngai grau byin ai wa re, ngai hpaji grau chye na, nanhte zawn e anyi angaw re shara kaw sha hkan nang ai ni n re, ngu ai myit masa kata de galai wa jang e, anhte kata hta e hten za ai lam ni byin wa mai ai, ngu lam ndai hpe e, anhte kasa Pawlu kaw na shadum tawn da lam re. Dai re majaw gaw, jahtum hku na gaw hpa baw tsun mayu a ta nga jang e, anhte hta e da grau na myit machyu jungdan da na lam gaw langai sha nga ai da, dai gaw hpa baw re ta nga jang e, ndai 1 Korinhtu daw kaba 2 kaji 2 kaw e lawm ai, i dai gaw hpa baw tsun a ta nga, kasa Pawlu gaw, ngai chyawm gaw hpunau ni e da, nanhte kaw sa du jang, Karai Kasang a sung htum ai ga nanhte hpe tsun dan ai shaloi, reng ai ningtam hte hpaji byeng ya hte ngai sa du nngai n rai. Kaning rai nme law, Yesu Hkristu hte shi a wudang jen da ai lam hta kaga, ngai nanhte a man e hpa mung n chye dum na, ngu nna ngai myit da se ai da. Madu Yesu Hkristu a si hkam ai wudang hta jen hta lam hta lai na me e da, nanhte a man hta ngai hpa n chye nngai ngu na ngai myit da sai da. English Chyum laika hta gaw hpa baw tsun a ta jang, I determine nga, ngai dawdan da kau sai. I, ngai hpa rai pyi rai n sa tsun shi kaw na ngai dawdan da sai. Nanhte hpe tsun dan na matu lam gaw langai sha lu ai. Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe tsun dan na matu re. Madu Yesu Hkristu a wudang lam hpe tsun dan na matu re. Dai hta lai na ngai hpaji ni, ngai gade ram chye shaga ai, gade ram apyaw kau ai, gade daram ngai hta hpaji chye, ndai ni hpe n re da, dai ni hpe ngai hpa n chye dum na ngu na ngai dawdan da ni ai nga. Dai ni anhte a matu galaw na bungli gaw langai sha nga ai. Anhte a sasana a hkringhtawng gaw, sasana galaw ai hkringhtawng re. Sasana hpe, kabu gara shiga hpe e tsun na, hkaw tsun na, masha law law hpe e, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju akyu ara hpe e lu la wa na matu, myit shatawng shada da lam langai sha anhte jawm galaw sa wa jang e, galoi mung anhte kahkyin gumdin nga na re. Dai lam hta lai na kaga de rai wa sai nga jang e, amyu myu rai wa sai nga jang e, anhte a focus shai mat wa sai kaw nan gaw, ga li ga law aten grai jan na me e, o tsun le tsun amyu myu rai na, anhte hta e kahkyin gumdin na matu, yak hkak ai lam ni law law byin wa mai ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai hpunau ni e, dai ni anhte Jahaza KBC a masat laban hta e, dai ni anhte a hkringhtawng, ahkyak ai hkringhtawng ndai hpe, dai ni anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni mung matut nna, anhte nye a kashu kasha ni hpe mung anhte ginlen ya ra na anhte lit nga re, dai hkringhtawng hpe, dai hta sha n-ga i, mungkan hpe daw jau na sasana galaw na, ngu ai anhte a ji woi ji wa ni a shingran, dai hpe e mahta na dai ni anhte myu sha ni mung, ndai kaw nga ai ni mung matut na, hkringhtawng dai hta e matut na noi na asak hkrung hkam sa wa ga, ngu na ndaram hte mi n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.